bešen tumare thanende. Okej. Idemo. Amza, samo hari potivko, molim te, potivko, odlično. Numero 1. Anđelina Jovanović, 18 berš, 170 santimija, Srbija. Si. Kristijan, pojači mi ga mikrofonot. Angelina Jovanović, 18 berš, avela tari Srbija, metro em 70 visina. Numero 2. Preska na iklili, pošto spremingja pe, spremingja pe te ovel maksimalno jako, i Merem Isak, 22 berša, Skopje, 165 santimija. Numero 2, Merem Isaku, 22 berš, avela amenge taro Skopje, Šutka, metro em 65 visina. Okej. Numero 3. Anđelina Bajrami. Avela tari Švedska. 155 santimija, 18 berš. Angelina Bajrami, tari Švedska, 18 berš, 155 santima. Ava te čitina be, mo phral. Zajedno. Neli, džek em kola. Idemo. Numero 4. Deka Ramizović. 20 berša, Hrvatska. 158 santimetrija. Numero 5. Džeka Ramizović, 20 berš, avela tari Hrvatska, 158 santimetri visina. Pod broj 5, Vanesa Zuberova, 18 godini, 163 santimetri. Mi doaѓа од Paris. Numero 5, Vanesa Zuberova, 18 berš, 163 santima visina, avela amenge taro Paris. Numero 6, pod broj 6, Lepša Rakipović, 18 godini, од Slovenija. Numero 6, Lepša Rakipović, 18 berš, avela tari Slovenija, metro i 63 visina. Pod broj 7, Marizela Selim, 18 berš, avela tari Albanija. Marizela Selim од Албанија, 18 години. Numero 8, Suada Imeri, avela amenge tari Bugarija, isi la 16 berš, metro em 62 visina. Sarita Abdulović, numero 9. Avela tari Germanija. Sarita Abdulović, broj 9, од Германија. Vasfija Jašari. Avela amenge tari Španija, isi la 18 berš. Pod broj 11, Ana Josifovska, од Охрид, 21 година. Ana Josifovska, 21 berš. Numero 12, Nadija Arsova. Avela amenge tari Grcija, isi la 19 berš. Numero 13, Bisera Leovanovska, 19 berš, avela tari Banja Luka. Okej, ajde panda jekh puti, Amza, samo malo tiše. Odlično. Znači, почитувани дами и господа, да ги представиме уште еднаш нашите кандидатки кои што ќе се борат кој ќе ја носи круната и титулата Мис најубава Ромка за 2023 година. Имаме 13 прекрасни девојки. Под број 1, Анџелина Јовановиќ. Numero 2, Merem Isak. Pod broj 3, Angelina Bajrami od Švedska. Numero 4, Deka Ramizović tari Hrvatska. Pod broj 5, Vanesa Zumberova od Paris, Francija. Broj 6, Lepša Rakipović tari Slovenija. Pod broj 7, Marizela Selim od Albanija. Broj 8, Sarita Abdulova tari Germanija. Pod broj 9, pod broj 10, Vasvija Jašari od Španija. Broj 11, Ana Josifovska, Ohrid. Pod broj 12, Nadija Arsova od Grcija. Taj o numero 13 i Bisera Levanovska, avela amenge tari Banja Luka. Odlično. E, akana oki, mangava te vikinav akate amende ki scena jekh modno kreatori, savo so vikinela pes Zlatko. Ov uravgja delo e čhijen, odova tano o Zlatko. Zlatko, te повикувам да дојдеш тука со нас. Модниот креатор кој што избра неколку модни креации од своето модно ателје и облече неколку од нашите кандидатки. Ти благодарам, Златко. E, akana mangava te vikinav. Oki, ili ajde tu vikin. Oja. Akana mangle taj sajdime Romalen. Mangava te vikinav tumenge okoja manušni koj isi tali bari elita, baro anav, baro kvaliteti em bari atmosfera. I manušni, i Šutka koja so stvoringja la sar o Dubai, so kergja la sar o Istanbul, em phenela: Ma džan ko Dubai, ma džan ko Istanbul, ki Šutka sium me, Alma Princes! Znači, модната креаторка од нашата прекрасна општина Шуто Оризари, Алма Принцес. Повели. А сега по протоколот, како што знаете, изборот на Мис Најубава Ромка го избираме ние што сме тука присутни во салата. Amza, Entschuldigung bitte, mon frère. Сега сакам да повикам неколку наши драги гости, мислам, сите сме ценети гости тука, но неколкумина кои што ќе бидат дел од жирито и заедно ќе одлучат која од овие прекрасни 13 девојки за која што, окей, значи, јас мислам дека сите се убави. Не дека мислам, туку се гледа дека сите се убави. Но сепак, изборот е таков дека некоја од нив мора да ја носи титулата. Би сакал да го повикам еден стар драг пријател и на партијата СРМ, еден стар драг пријател кој што секоја година не потсетува на ромските балови. Тоа е колегата и на Оки и на мене, од кој што верувам дека многу ќе научиме. Тоа е нашиот пријател Сека Шоу, како член од жирито. Го молам Сека Шоу да се појави и тука на сцената. Би сакал исто така, како дел од жирито, да се појави Аднан Белгија Суботица, брате, šaj te ave tu da. Mangava te vikinav jekhe manuše, savo so kergja but promocija bašo akava romano bal celo piro životo, a odova tano, džanena le sarine. Jekh ime prezime tano o Sulejmani. Ajde, Sulejman. A isto agjaar ki žiri komisija mangava te avel o Limani. 007, Liman. Vikinava tari amari opština i Šuto Orizari e kako Suareze, Suarez Ibro Junior, hem tu da te pojavine tut amenge akate sar delo taro žiri. Vikinava amare gosten, o Rumen tari Bugarija, jekh pozdrav baši celosno ekipa podrška tari Bugarija, Rumen. Prala, Rumen, dali šaj te ave hem tu da akate amende? Vikinava tari Germanija e Atiljane. Atiljan, em tu da te ave amenge delo taro žiri. Vikinava isto Klaudio. Klaudio, ajde em tu da te ove delo taro žiri. Delo taro žiri te birine koj tani najšuži čhaj. Okote mo phral em tu da, em vikinava i grupa Džeri te avel o Šeni tari Belgija isto akate amencar. Ajde. Znači, delo tari žiri komisija akale beršeske talo o Seka Show, o Adnani Belgija Subotica, mo phral o Sulejmani, isto o Limani mo phral, o kako Suarezi, o Rumen tari Bugarija, o Atiljani, o Klaudio hem o Šeni. Čhavalen, dali šaj, Amza? Samo ka odzemina jekh 10 sekundija. Mangle taj Sajdi me Romale. Avdive amencar isi dosta čhija kola so prijavingje pe. Akate te oven mis. Ama, tari akaja čhaj ni jekh nane pošuži. I kruna tali više late, oj tali amari princeza, te pozdravina la eke bare aplausea kova phirola o numero 15, amari šuži, Medija Princes! Jekh aplaus lake! Ladies and gentlemen, mangle taj Sajdi me Romale taro Balkan, tari Evropa, em tari celo zemnino topka. Avdive, čedime sien ko romano tradicionalno bal, 2023. berš. Tari najmokno, najzorali, jekh em edinstveno romani partija, SRM! Generalno, mangle taj Sajdi me Romale. I gordost, i gordost tari akaja romani partija SRM, koja so but berš tali ko uče thana, em tali ko vrvo. Akana zamolinava akate amencar ko podium te avel o manuš kova so isi le but baro srce, o manuš kova so isi le avtoriteti, o manuš kova so isi le prioriteti, ki akaja država imuniteti. Jekh em edinstveno baro anav, pečati, notari, izvršiteli, predsedniko, na džanava panda so, a šaj te vakera o šeiko e Romengoro, Gabriel Bajra. O Gabriel Bajram, povikujnaja le amencar akate te šaj te avel ki scena. Mangle taj Sajdi me Romale. I ponadari, isi amen manuša kola so trebela te povikujna len amencar te oven avdive akate. Amencar tali avdive jekh but bari ličnost, jekh but baro anav, kola so sarine isi len respekt sprema late, poštujmi čhaj, amari čhaj, kola kere vene thavdela o rat taro familija Bajram, zamolinava te avel amencar akate i Valentina! Ki scena pokaninava te avel, ako o Gabrieli talo o Vladimir Putin, o kuco talo o Erdogan Tayyip, ajde bate! Mangle taj Sajdi me Romale. Partaže tajlen, spodelinen. I gordost e Romengiri. Nigde ko sveto na postojnela romano gradonačalniko. Amende ki Šutka isi jekh em edinstveno Kurto Duduš Kulco. Točka. Joj. Okej. Okej. Čelen. Numero jekh, numero duj, numero trin, štar, pandž, 10, efta, šov, enja, ofto, 11, 13, 14. Sekoj talo oki lendar najšužo, ama iskreno te phena deka akaja tikni princeza, me mislinava deka oj tali najšuži. Jekh aplauz akale tikne čhijake, soske oj tali amari gordost, jekh dive oj da ka phiravel i kruna, sigurno. Okej. Mande akate ko telefoni isi man o rezultati. Okej. Čelen, devojke. Kako je? Kako je? Ili veke знаете, a? Знаете ili ne? Džanena ili na? Le, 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 le. Okej. Šaj le agjaar. Šaj le akaja žiri komisija te pučav la nešto? A? Koj pošužo, oki ili me? Koj pošužo, me ili o Danieli? Ov sasto, Klaudio, gotovo, pečati, kraj. Okej, ajde, ma te dolžina but, džanava deka vreme sijam kratko. Dujto pratilja ko romano tradicionalno bal. 2023. godina, organizacija SRM Gabriel Bajram. Pojako, pojako, be bate! Teko! Trito than ili dujto pratilja dobinela i čhaj, savi so phiravela o numero trin. Angelina Bajrami. Tari Švedska. Phiravela i dujto pratilja, odnosno trito than sar najšuži romani čhaj. Publiko, aplauz! Valentina, Elvis, ajde tumen da te pojavinen tumen akate. Akana vikinava Okej. Znači, povikinava amare phrale o Elvis Bajram te čhivel i kruna akale prekrasno čhijake, savi so phiravela numero trin, hem oj tali dujto pratilja ko romano tradicionalno bal. Poveli, Elvis. Prvo pratilja. Okej. Znači, prvo pratilja ili dujto than ko romano tradicionalno bal. Znači, dujto than avdive ko amaro romano tradicionalno bal lela o numero kova so phiravela sreća. O numero kova so isi le baro značaj. O anav e čhijakoro avela amenge taro najmoderno than kote so iklola o najšuže haline hem o najšuže odelja. O gradi talo Paris, a i Vanesa Zumerova, numero pandž, dujto than! Vanesa! Like, like, like. What? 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 Okej. Zamolina. Gradonačalniko tari opština Šuto Orizari, o Kurto Duduš, te šaj te čhivel i kruna akale prekrasno čhajake. Točno agjaar. Vanesa Zumberova. Srećno, srećno, srećno! Solo. Solo. Ka zamolinav tumen, o Toboši hem o Činele samo. Mangle taj Saidi me Romale. Romano tradicionalno bal. 2023. berš. Dujto than, trito than, ama oficijalno trebela amenge o prvo than. O prvo than! O prvo than! O prvo than, mangle taj Saidi me Romalen! Avdive dominela le okoja čhaj, koja soj tani zaslužno, em o žiri kote so vakerge, oj ka ovel o prvo than. Mangle taj Saidi me Romalen. Azad! Ka zamolinav tumen, publika, jekh aplauz. O Toboši neka ko, feko! Feko! Numero 2! Merem Isaku tari Šutka! Aplauz, aplauz, aplauz! Merem Isak tani i mis najšuži romani čhaj, 2023. Svetsko ubavina e Šutkakiri. Ka zamolinav o rajo Gabriel Bajram, te šaj te čhivel i kruna akale šuže čhajakiri. Dali ka šaj, kaj amari phen so angja hem o Trake, da? O Trake kaj? Amari phen so angja amenge o krune. Tiše. Ajde, samo are malo tiše. Tiše. O krune so angja amenge i čhaj, te anel amenge hem o Trake so sine late te šaj te dikhel pes o čhija, koj tali prvo, koj tali dujto, em koj tali trito. Samo te čhiva lenge o Trake, em prodolžinaja. E akana te šaj o čhija, sa o čhija, čhijalen. Znači, sarine sen šuže, please, danke schön, bitte, so alen te učestvinen, site ste mnogo ubavi, lepši, ali nekoj od vas moraše da se zdobije so krunite i so titulite. Idemo, orkestar Gazoza, te šaj e čhijenge, em celo publikake, jekh horo tradicionalno sar so khelela sine amaro dad o Amdija, akana o Gabrieli te khelel e čhijencar. Hem normalno sarine, hem o Kuco. I specijalno, ekstra, ko romano tradicionalno bal, o Misise, hajde! Aha! Hajde! Šo! jako, jako, jako. Ervin Bate. Hajde. Hajde, kraljo, amaro stili te tharala, Bate. Joj. Ajde, Ervin Bate. Ervin, raga taga. Ajde, Bate, te tharala. Adžikeraja tut. Ajde, Ervin. Ajde, Bate. Jaša! Ajde, Gazolsa, originalno! Idemo! O horovo švirela, mero mrakoro, neka, neka dželel, mi kraljica, sa o ljubomorna me pajro, so si ana mange sposobno, o jačane geresa, ki tu te han tu veroni, ma jete čanove, ako ko keo, te roves, ke matara taro ništo, koro makate. Nama, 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 na. Šukar šukjur, šužo životo. Šukar šukjur, amen i solo. Ajde, Musa, jaša. Jaša. A bebi nas deli kergjan man, šašardingjan man, celo dive te lafendar bi nas, tu haljan man. Komari na khelava bi nas, alkohol na pijava bi nas, džuvlesa na pirava bi nas, bi nas, bi nas. E so panda mangeja bi nas, tu komandineja bi nas, tu jamo životo mirovni, oja bi nas. Pinas, pinas, e so panda mange javinas. Tu ko mandine javinas. Tu ja mo životo mi romni. O javinas. Ajde, Musa! O, če, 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 če. Aha! Hej, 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 hej! Jaša Sulejman, jaša Seka. Oho, mama, lele, ajde. O, adeti mora. Samo za Metohijska. O jaša, jaša, o te giljave berbi, aj, amare romenge java. O duj džene, duj džene. Palem tu taj me jaman. Ajde. E, jaša Sulejman. Jaša Seka. O jaša, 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 jaša. Amare romenge. Na, na. Eko da vojlja mašalena. O Ervini romate na vela. O jaša amare romenge. Tari celo Evropa. Aj taro Balkan. Aman, aman, aman. Hej, hej. Ajde, jaša, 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 jaša. Na, na, na. Of, mama, mama. Ajde, Musa. E. A, e pozdrav e kako Džemajleske. Taro phraleskoro Sulejmani, e taro Seka. Amare kraljoske. Dže, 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 dže. Ajde. Amani na khelava vinas, alkohol na pijava vinas. Ja mo životo mi romni. O javinas, e so panda mange javinas, tu ko mandine javinas, ja mo životo mi romni. Samo neka džanel, samo tu ja. Ove saste. Elit, o maj šukar taro profesionalcija ko jekh than.